Kardom kadokave aparta, neli non kedo lake dak Guwahati along, mate konatsi do ma pute itum a-video journalist alangli ako paklang pon-ikpo. Lake Guwahati Medical College Hospital alongsi non nelitum doponlo. Lapen non nelitum dak kanghong prong ke kopima pulote nelitum non kedamji Hailoving lang. Mate dak pen kilometer 5 bak dolang, lasi dak pen kedamji aphan non itum gari abang booking pon-etlo, lasi chonghonglo, lasi nanglitum sitame nangchonghongdun tha, kardom. Non abang ke itum auto along pen dambomlo jo. Itum room dambomlo. Mata pen ada yo. La ni Sabin, Sabin la. Ni doctor. Ni doctor alangli, Doctor Sangho. So, sorry lo, alangliphan doctor amen sung pon tene report. Non abang ke ingjar kap alongsi dambomlo yo. Konat ingjar kap ma pute, kopi pusi prekdak ma pute lake Diphu ingjar kap abang kali lake, Guwahati ingjar kap abang lo, la non itum dambomlo yo. Itum a-doctor sir lo, itum a-family pen. Alangli doctor kehai, lapen la neli ong lo. Neli PA pune. Ha. Neli PA lo. La ingjar kap pensi dambomlo, guys.